Ya, bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Selamat malam. Salam sejahtera sahabatku. Baik sahabatku, pada malam hari ini saya mau ajak sahabatku semuanya untuk jalan-jalan malam ya, menikmati suasana malam hari yang sedang diguyur hujan rintik-rintik nih sahabatku. Baik sahabatku, sambil melaju saya ucapkan terima kasih banyak kepada sahabatku semua yang sudah mendukung channel saya ini dengan cara klik like, subscribe, dan meninggalkan jejak di kolom komentar sehingga saya tambah semangat untuk jalan-jalannya. Sekali lagi saya ucapkan terima kasih banyak sahabatku untuk dukungan yang telah diberikan. Baiklah sahabatku, kita langsung tancap gas dan menikmati suasana malam hari yang sedang hujan ini sahabatku. Tetap semangat sahabatku. Kenapa sih kayak gitu? Saatnya diganti baru.
Kita buka juga yang kanan tadi yang kurang jelas ya. Jadi harus diganti kacamata ini apa juga. Bak Juga yang kanan. sama. Sama yang kanan. Nggak kelihatan. Kelihatan itu si apa tuh? Kursi tidurnya. Sekarang AC-nya enak nih, dingin. Kok matiin? Nyala, nyala. Mana? Nyala. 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 Satu, dan dua. Gak ada angin. Ada. Ada tak? Tadi siang bolong panas. Aduh, mana AC-nya?
Masih kecium nggak bau chemicalnya tadi? Apaan? Bau chemical di belakang? Chemical apaan? Ayam? Nggak tahu. Nggak. Nggak tahu baunya kayak mana. Oh, itu kan dibuka tuh jendelanya, jadi nggak terlalu kecium. Nggak terlalu kecium. Ditutup, walah. Harum. Gue itu sebang Yos aja nggak kuat nih. Tadi Kang Yos, Kang Yos minta dibukain. Yang kayak bau obat kimia. Iya. Kayaknya pas lagi lewat Hermina tuh kecium. Hah? Pas lagi lewat Hermina kecium. Oh iya, ya nah itu kayak gitu. Bau obat-obatan. Iya. Jadi memang obatnya tuh nyelek gitu kan. Nggak pakai lampu, ampun. Wah, astagfirullah. Baiklah sahabatku yang super, rupanya perjumpaan kita harus saya akhiri sampai di sini. Saya ucapkan terima kasih banyak telah menyaksikan video saya ini sampai tamat. Semoga kita bisa jumpa kembali di video perjalanan berikutnya. Terima kasih dan wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bye bye, sampai jumpa lagi.